Sekarang konten hari ini ya guys, kita ngerujak apa namanya ini, ngerujak jambu Samarang. Kalau di sini mah jambu Samarang. Gue ikutin terus guys, kita ngerujak. Pengen apa nih, Canok? Si kakak kasih kakak setelah jajan gope. Mama cek ini tuh bisa. Sampai mas strawberry jeung naga. Ininya satu aja ya guys. Digabungkan. Pokoknya bocah mau ini. Itu hasil mah teteh hayang hasil. Ayo pesekan. Gak yogurt. Hah? Sek. Kurang amis dari gula. Biji dua. Lupa deh. Dua nenek. Pakai gulaan. Kalau di kampung saya gula, cabe, terus hiji deui. Eta nu asin nu saha teh nu asin? Hmm? Bangku. Mana? Ini dia. Aku naon? Tuh, ini yang ngerujak mah. Di mana? Eta. Banyak. Bae di dieu. Tuh. Ang cicing gitu nih. Ayah nyaman. Kecil. Ah, deketan enggak dekat. Tong digedekeun. Tong digedekeun. Pengenak ke teteh teh. Itu pengenak. Cicing. Jadi tak kalau teh gawe. Cangkel ya. Awak ya. Hayang eta teh. Hayang eta tah. Cekap. Teh heula atuh. Ih, jadi gitu guys. Gimana jeung batur teh neh? Mana? Batur marenta teh. Teh. Ya baturan nasi. Taram, udah jadi. Kita ngerujak, ayo. Halo kakak. Halo guys. Masa sabaraha buah naga? 7. Kakak. Setan. Ayo buah naga. Buah naga. Jam 12. Buah naga. Bis. Buah naga. Ya. Pesona. Anjay. Pesona mana? Mama. Jong mah. Aja. Oi. Dari mana ku naon cenah? Ngerujak mah. Ale. Ada. Neng pakai rujak neng. Ngarangan. Bool. Hayang itu. Makannya mah kakak. Wah, Kakak dede mau naga. hayang kak. Nambah naga tak? Nah, Hayang ini. yang tak. Wadahna pakai anyar. Neng mah leutik si kakak mah gede. Heeh, nah. Aya seekor buahna gini. Kayak meuli deui ka pasar. Nah, kulkas mah meuni loba Si dah. loba mama. Rek meuli nu alus mah mahal. Teh hayang tuh ami. Mama pesa. Pesa. Diisukeunna menang mesekan hasilnya. Ayah ngalamun. Lada guys, lada. Ada kulit. Ah, Ini ngabita mama wae. pesa. Enak. Udah lada ya. Hamisnya ya. Ada kan ruangan. Yogurt ting. Yogurt nih. Yogurt, yogurt. Ya. Kayak kata yang Instagram yang bakal ngasaan ya. Gimana guys? Tinggal si Dede. Ya, Bangun teh di kumaha ieu mah. Ayah tinggalin anak ayah. Si Dede tinggalin. Makan buahnya nggak tahu lah deh. Kan mau kos gitu. Lihat neng teteh. Coy. Tega. Nah, ayo. Ya, kasih ayah aja. Ya. Mah jalanan taina. Nyantol atuh. Koyang-koyang. Sambung. Belalang. Eh, ieu naon ngaran teh? Simeut. Simeut guys. Simut belalang. Ayah lamun Ayang doi. lamun ieu nang Mama hayang hayang doyan. nayang ke tujuh di ieu Eta yang di sorok ku budak ieu mah kumaha? Mama hayang doi. Oh, si Bibi mah kabagian sakitu. Kak Dede nu loba tadi jeung si ayah. Dia dek. Ya. Ayah mah seueuh ieu eta ya teh. Enak. Eh, Mantu boleh. jadi enak. Boleh main uyah. Ayang doi. Di heula mah. Keur-keureuna si Siti. Si Muten ngajual atahan. Ayah, hayang doi buahna. Kan udah, kata Dede mah udah tadi. Ngomong kamu mah gitu ih. Bagian si Bibi sama karunya. Nah, Bibi mah masa potong sakitu Dede mah gede tadi saya. Kakak potong halua. Kolot ini ya. Ini jajan, jajan. Ya. Jajan, jajan. Nah, eta tadi cangkangna ieu nu pasak-pasakan kena airnya jadi merah. Kayak pece jeung si Ai. Kolot nih. Nelpon ka ayahna. Pan pece teh ka ayah teh lah. Ayah tabrakan sih. Amun di dieu mah di lembur ayah mah santaran saha nya. Coba kabagus si mama. Ya teh. Teh kabagus mama teh tabrakan yang anjing ya. Kata babak beak. Mana? Yona tadung Yona. Bungetna yang leungeunna. Aing nepi ka leweh. Ya. Hah? Tadi Kila kana peuting. Baik gawe. Ai ke kota leweh. Sakit kecak-kecak can jadi salaki. Si kakak saruana belepotan. Jangan dihabisin, jangan sampai. Kolot itu masuk si boga pamajikan eh. Dan Fokus aja. Duda ada mana? Hah? Duda. Duda ngan kolot. Kata aku mah. Gendut meren. Iyalah nu aksi esi. Kolotan ayah. Kolotan ibu. Geus si esi. Akina si esi. Nah, si bapak udah. Itu ah. Ya sahanya. Naon, Kak? Saha eta? Oke saha nya. Memang nggak boleh. Nah, ya. Naon eta ya ayah? Naon eta? Kolot dah. Ting katepo kolot teh ting sugan banget narusak babak meureun. Eta cenah anu sok berean duit teh eta paling minangka. Besok. Neng talina eueuh di dinya. Oh, kopi tuh pakai mobil. Untuk teh sayur teh. Nah, ge sapoe teh kadang 70, kadang 100 sapoe teh. Ayah masak Sama 50. Pasok karena paket wae karena lajada. 50 ge mah. Ai jajan 1000-an. Teu dipulangan ini teh. Jadi tara nanyakeun ieu sabaraha, ieu sabaraha henteu. Tak kamari mah apa? Baso erek. Baso ikan. Yo, keur tadi ge nya ya. Pas ayah can mangkatnya, can mangkat ka itu ke pasarnya. Nah, kan tengah hilian ka tukang warung di dinya nya 5.000 sewangnya. Si kakak nu receh. Nengan eta ning kakak mah 4.000 cenah. Eta 5.000 1.000 jeung 4.000 jadi 5.000 nya teh. Cek si Anu 2.000 na 2 gitu. Heeh. Jadi nu 1.000 hiji. Ya cek si kakak 4.000 kakak. Ih kakak sok tuh kakak hitung. Loba eta 5.000. Cuman ikan receh Siti mah ulah salamat. Koneng ge dibere receh neng anu salamat. Kamari ge aya cete duit gopean genep siki meureun 500-an ge. Aya cete ieu kakak mah nu ieu cete ngarah loba. Jadi jajan teh hiji-hiji tawa dua-dua aya kitu mah dibere nu gede suka rek pulang. Dibere 5.000 ku mamah teh. Adena teh mamah di dinya keneh, adena teh digigireun dagangna. Kakak jajan naon? Kue bubuk teh nih ya. Nah, kue bubuk. Besar ieu mah kakak mah sabaraha nu kitu. Kabeh da mamah teh pulangan. Maneh masih bener ya sabaraha pula aku 5.000 nu kitu. Tanyakeun deui Jajan. teh. Kamu jajan si amangna ngomong, "Mang pulangan teu?" gitu. Nya. Ieu teh mamah we dibenerkeun amang ieu teh eta ieu sabaraha 1.000. Nah, ieu teh budak kasongkeun duit 5.000 teh ngabelenyang. Teu apal atuh cenah dapanya teh duit pas. Kakak eta Kan ngaranna nu dagang mah riweuh nu meuli budak. kakak. Dibere mun dibekalan kewe ari istirahat tak kitu kan. Ngabiskin. Tadi mah ieu na dibekalan langsung da urang Teh, si Anina ya mah cek neng teh cenah. Anina ya si Siti apa minta ke kamu uang. Nah, enggak sih, aku ngasih aja ke si Siti kasihan. Nah, gitu neng ge tadi ngomong ke si Anina ya. Oh, aya minum eta mah budak eta mah duit teh. Si Siti wae, mata kamu sok nanya aja teh kakak tong minta anu batu karunya. Da mama da dibere. Ulah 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 nyokot duit baturnya gitu, ulah meta-meta. Hayang. Itu mama teh nanya ke budak, heuh dibere ke bae, ari dibere mah si menta urang. Teteh meset enog. Oh, lo banyak kursi nenek ieu saware. Au. Au. Asin teri. Au. Ada kucing. Yang ditumis. Ada kucing. Oh, encan oge dikaluhurkeun, pokok can angeus orang gawe lagi. Pip. Ayo sokeun emak di esakan mah kumaha? Piraku meureun. Ah, bae we. Bae neng mah tong ngilu we, heuh piraku mama teteh mere barang bere eueuh mamahna. Entongnya kamu nggak. Si nenek. Neng ulin. Aji ulin. Kakak ngilu. Neng kakak ge ngaji tah. Ayah hamek ngaji mah. Ayah ayo nama ayah mah udah guru ngaji dari gitu. Dari batur tuh. Kan ya. Nah, kayak ngaji ke ayah. Ini hilang ngaji nak. Ada kata saeutik. Asin mah. Ya. Asin mah. Naon sih? Yin emak asin mah. Main kayak. Nah, kewe. Cek di asinan ku diduakeun mama gitu. Wah. Singkong. Oke ya, ah, peutingnya bakar-bakaran tadi dinya ya. Kurung pan ayeuna mah lampuna caak. Hasil panen. Kasih panen. Kalau tadi digorengin aja. Kalau minyak. Kamari ge aya emak digoreng ngolok minyak. Nih emak ge disuguhan sampo ku mama da teu boga suguhan nya nih. Neng nyaho neng. Cek si emak teh. Nih asa ngeunah cenah emak euy sampo teh. Aja si Lucy teh nya ngeunah tinggal ngadahar karena ge nyemah. Moal nyangu ah da geus. Masak geus gegero nyeuseun geus tinggal saeutik. Teu ayah makan. Begitu. Sego. Tak boleh. Hah? Oke. Masak mah can di ieu can diseuseuh kewek. Ayeuna teh susu udah. Tahun baru di Pinuh, hari ayah pinuh sapayanana. Ah, di dinya ge teh da saeutik ieu atuh cuma 5 cm. Oke, ah kalian bari mandi. Digantung di dinya ge garing, tak penting we jeung maneh ge sapoe. Jamuna di mana? Jambu. Wih, Jadi gitu ya guys konten hari ini tuh ngarujak bareng bocil. Maaf kalau videonya kurang bagus. Terus kurang nah iya ini apa kurang apa ya? Kurang nyambung. What? Sorry. Malum pemula. Habis ngerujak uduh dulu, uduh dulu lah. Toko murah. Iya. Bayar kok murah gitu tapi itu murah. Ayah badut. Sapoy badutnya. Wah, iking. Hah? Eta Nyambung iya tajam. Belatung. Belatung. Aya nu 10.000 ge ngan leutik sakieu. Ini mana ya? 12. Mahal dong. Hmm? Ki mahal ya. Dari Lela 20. Sudah guys. Kita nonton. Ini Dicanakan wae kakak keur nyayur. Bye. Si ayah mau cimot kadahar coba. Hah? Mama. Dadah.